Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Закрыть. Ябыу. Закрыть движение. Хәрәкәтте ябыу. Закрыть движение. Хәрәкәтте ябыу. В Башкирии на трассе Уфа-Оренбург из-за непогоды пришлось на время закрыть движение. Башҡортостанда Өфө-Ырымбур трассаһында насар һауа шарттары арҡаһында ваҡытлыса хәрәкәтте ябып торорға тура килгән. В Башкирии на трассе Уфа-Оренбург из-за непогоды пришлось на время закрыть движение. Башҡортостанда Өфө-Ырымбур трассаһында насар һауа шарттары арҡаһында ваҡытлыса хәрәкәтте ябып торорға тура килгән. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».